Imibutho eliqela ephikisayo idibene uzokukhumbula uSteve Biko. Wabhubha eluvalelweni lamapolisa ngoSeptemba ka-1977. Ukuzothi kangoku akukacaci ukuba wabhubha njani. Unobhala wombutho wabasebenzi iSAFTU uZwelinzima Vavi uthi abasemagunyeni abahambiselani neembono zikaBiko. Almost 2/3 of our people are speaking through their feet. They no longer have an interest in that bourgeoisie arrangement that is taking place in parliament. Ukanto wayengumhlobo kunye nogxa wakhe kwezopolitiko uyavumelana noVavi. We didn't fight for freedom so that our people can continue to be poor and landless. This is not what we fought for. Ukanti imibutho yezopolitiko iAzapo kunye nePAC ithi izibophelele ekuqiniseni intsebenziswano yabo ngenjongo zokufezekisa imbono zikaBiko. This unity unites the social forces behind the leadership of the Africanist and Black Consciousness Organization. Steve Biko and Sobukwe are honorary leaders. Ngelibhiyozela ubomi bukaBiko, iziko iSteve Biko Foundation liza kubamba imisitho liqela egameni lakhe. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, eGinsberg.